ahavar along pen humri dam pen non Socheng Dhenta constituency Harlung Langso ahavar alongsi nangkahumri ik. Lasi pini nelitum ladak thekpon long penang an asarpimar atum ladak rong asar along ahem asai hem along penang an asarpimar atum do lasi labangso arong along kopi pisi kachingthur amo asai lapen Orunodoi scheme sitame longpon loma. Athe BJP sorkar ke poriborton sorkar pusi alanglitum chipubom lasi labangso arong along ko-ansi alanglitum ahin pen non penang an ladak thekpon long ilitum aphi penang an asarpi atum sitame do alanglitum pen ahin pen pension sitame longpon loma lapen Orunodoi scheme lapen sanga card ahai hui longpon ma lahai aputhak nelitum arjupon hingnang. Tangte phi nanglitum la pension atangka long ik ma? Ne neli abang ke, nelo batai hini avelang ho. Lason ke laso poisa lo ne, pini chuphong hopta hajar phli pulo. Ako aphrang abang, ne hajar isi. Lalu neli ke batai hini abang lo kelong lo. Neli abang ke. Tangte nanglitum aphan la lockdown ahut la EM baideo mate kachirong pipi baideo nanglitum aphan sang puno dali puno kopi pine nangkerap do ma nanglitum aphan? Sang abang ke nangron iklo, sang dali anta nangron iklo labang ke nangpilo, longon lo. Tangte ni nanglitum Orunodoi scheme longdun lo ma? Nelitum ke long ke longdun ik ya. Batai hini lo longdun. Orunodoi scheme he. Anke la Orunodoi scheme ke longbom lo di nanglitum. Tangte nanglitum kachotun mate la gas sitame longlo ma? Longlelang lake. Gas longlelang. Gas longlelang. Lapen latrine sita longlelang. Nelitum lake. Hemso lahai hui ke? Hemso ta longlelang. Hemso lahai ta longlelang. To tangte nelitum dak nangthanpon lo, hemso lahai ke longponpelang. Lasi non nelitum damthulo nang along kaprek along. Lasi ni nanglitum ke Orunodoi scheme lahai longpon ik ma? Longpon ik-elang thakta. Orunodoi scheme hai to he. Lapen la sanga card lahai long ik ma nanglitum? Card abang long iklo. Sang card long, lockdown ahut nanglitum aphan kopine kopine nangkeron? Oh, dali sang hai nangron lo jangthu hai ke. Ante election aphrang nanglitum athengno kachirong pipi baideo vang ik ma? Vang, vanglo. Anke election jutdet ke? Vangve. Election jutdet ke vangvepinlang. Oh, tangte poriborton pusi chethanbom lasi la tovar lahai hui abang ke koson la nanglitum arong ke? La puri suli bom lo non ko ke. Tovar ke ave lang. Tovar ke ave. Kemesen atovar avelang. Lapen kejun alang hai ke? Kejun alang ta ave iklo. La kunga alang si nangpu jat jun ikbom lo. Jat ta avelang, nanglilelang. Laso aphi ke, nangli ke aphi pension longdun iklo ma? Chingvai matai hajar isi long. Hajar isi vet. Chuphrang abang. Anu ni, 1500 ni, puni batai hini lo. 1500? Chuphrang. Nang ke hajar isi. Chua, chua lo. Nanglitum ke ni, Orunodoi scheme longdun ik ma? Longon lo. Latrine pini ni abang longon-delang lapen hemso pini ni ta longon-de. La Orunodoi la longon la-anvelang. Thangta ave. Orunodoi cholang. Ante la kachotun a-gas ke? Longon-de thangta avelo, anke la tovar pini ni anta thangta ave. Te nangli kachirong pipi baideo aphan kopilo kachoningriji ke? Kachoningriji ke lahai hemso latrine lahai le nangpite pulo. Lasi kechun kening. Tangte nangli along theklong osomar ta do lasi hospital abang ke la kemesen hospital do ik ma? Hospital ke ladak along ke ave. Kabal churi. Keso kelang ahem ave ke di. To nanglitum athengno dak KSA pen sitame do mate Karbi Lo Charli Asong pu, lasi Karbi Lo Charli Asong ahin pen arjupon lonang, alanglitum ahin pen kopi pi tong ladak ke development lone alanglitum chiniji lasi laso aputhak arjupon lonang. Kardom, nelimen Komol Ingti. Oh. No, no. Kopi pisi labangso arong along ka-develop lo, BJP sorkar ke athe poriborton sorkar pusi alanglitum chipubom, lasi labangso arong along ko-ansi kachingthurpon iklo? Labangso Kathar Ingti arong abang ke establish ke 1956. Abang 1956 lo he. Sitame labangso la Kathar Ingti arong abang ke aphrang koson ma, lasonsi dothot thang development ta ave, aphrang Congress kechari ahut ta lason thakthak lo. Non BJP asorkar, aphrang Congress sorkar abang ke hingno BJP aphan pahai nang, BJP asorkar abang mesen pupo, non abang ke BJP asorkar aphan pahaidet sitame aphrang koson ma kedo lason thakthang kechelar ave, thang development ave, aphrang la non la aphrang kedamtang la MLA kene Joyram Engleng sitame Halaso ahut ta labangso Socheng Dhenta area arat atum ta Joyram Engleng lapunat Kalibhiti arat non la Harlung Langso arat atum abangke la Joyram Engleng komat ma ta labang ta chinine. Lapen anke non la MAC sitame non la kene Kacherong Pipi henlo, la Kacherong Pipi sitame election aphrang nanghumri chotpo, election jut-etlo pute vangvelo. Lapen non BJP pen kethurdun mi, mate MLA candidate la BJP pen kehai Dorsing Ronghang ke nanghumri ik ma? Dorsing Ronghang abang nanghumri ik-e bon. Kacherong Pipi vanglo, MP Horen Sing Bey vang. Laso ahut labangke Balijuri alongsi kevang he. Kopi pen lo kevang ke? Helicopter pensi kevang. Mane tovar hingno ong pusi mane helicopter pensi vang ronglo. Mane rat atum aphan isi la osomar aphan kechopadok ason he. Mane la helicopter jongsi vanglo pute mane rat atum hadak chitodunpo lapen kaprek kaprek atum ta vangpo, atok ati do arat atum ta. Athema helicopter ke ketheklongle atumsi ke-ong. Hadak helicopter vang pen monit chitodunpo, la monit kepha aphan cholo labang. Lasi mo pen neli nang-arjuponbomlo, poriborton pu aputhak nangli kopilo pudamji ke? Poriborton pu abangke thangta avelo, non la kene kosonlo, BJP asorkar abang pulo latrine ta kejoi vanji pupo, hem ta akejoi pen keronji pu. Thangta ave, non la nelitum la Kathar Ingti arong abangke latrine ta avelo, lapen kene hem ta avelo, lapen anke la job card pu alam sitame, job card pu ta dak leader atum abang, la juntu la leader kechekrong atum abang, latum abang hadak bank along dampo, achap achap ponpo, lapen anke la kene la job holder atum aphan abangke non 1000 kelong adim ta 500, 300 lasonsi thekdunlong. Athema nelitum hadak KSA office adung malo bank along ke nelitum thekdunlong onglo. Tangte ladak kejun alang mesen do ma? Kejun alang ta avelo, dak PHE ke, PHE abangke aphrang CPIML HSDC la kechari ahutsi PHE kevan. Sitame non Congress haidet sitame laso PHE aputhak thangta reaction ave, thang developji aphan ta ave, lapen non BJP asorkar sitame lason dak thaklo. Lapen anke hadak department atum kevangji adim abangke non ke hadak Khasia Punji pu, Khasia Punji kam choklem, kene kosonlo, a-labour atum abangsi non abang hadak doronglo. Ahem abangke ekdom hengrong vang asonsi pajang thanglo. Border aputhak nanglitum KSA asong ahin pen kopilo pudamji ke? Border aputhak non la kene nelitum kedobom ke lake border lo, border ke kadokave arat atum ta chinihurlo, border ke chepangtang nangji pu. Non abangke, dak abangke Mission Institute ta ave, non dak pen government school do dak Rukasen English High School. Labangso high school sitame totally mane lason grant pame kakelang high school abangke. La semi gov asonsi dolang. Lapen dak labangso school pen kepass a-student atum sitame college lahai along ave, institute college kecharli adim ahem ave ajoine akhei lolo si kecharli damnang. Ha Amuni, Koliabor, Nagaon lason. Athema isi border lo pulo tangte la college lahai institute do nangpo, lapen hospital lahai ta pura do pame kanangpo. O lason pensi emethang a-border pu la kechekam longji mati. Dak cheraikom puta lahai isi a-symbol abang do nangji. Sitame non nelitum langdamlo thangta thekdam longle lahai abangke. Karbi Anglong Autonomous Council pen nanglitum ladak border along tar pangthek tarpon ik ma? Thangta ave. Athe nelitum pini ladak la Nagaon mate Tezpur route pensi vang ikbom, mate Karbi Anglong pen chehelo pigan lasi laso aputhak nangli kopilo pudamji ke? Athema non border pute welcome gate ta do nangji actually ke. Welcome gate ta ave, thangta ave, non abangke actually laso section dap, laso mane kosonlo, la Khasia Punji pu do, la Khasia Punji damthorpo, laso tovar si ha Beloghat kethoji pu. Sitame non anta labang ta pachunche lapen hadak kedo arong arat inglong aso atum sitame hithi kulat kevang sitame penang an duk nang, lapen anke keso ke-un-e pusitame tovar kehingno ajok tovar beng an sitame apran kedamtang ta laso apran kedamdam ta thekdam longlo. Tangte nanglitum ladak Nagaon pen kachetebok het ajok nanglitum bang akhei pen sitame kopine kasiksak do ik ma? Labangke chorolo nangli nangkarju apot labangke siksak pik an athema non abang asapso homoisa mesen pusitame non ke lo charli asong do ajoine. Athema aphrang lo charli asong ave ahut ke arong ta attack ta dolo. ne Mutia arong sitame, Kathar arong sitame bang akhei pen penang an kesung apho lapen ajo sitame la kene, la rong asarpimar no sarmar atum ta ekdom inglongsi kekat nang lason ta do, aphrang netum bihek hek angko la lo charli asong do pensi non asapso peacefully monit atum ke kedolong. Chorolo. Ante non nelitum arjulonglo lasi hala passbook abang ke ladak a-leader kachekrong atum enponlap titi pu lasi la animarli atum alongsi besi bhag ke hem asor a-passbook sitame do lasi la animarli atum aphan arjupon nang. La passbook abang ke alanglitum pen la rong a-leader mate la BJP a-agent atum passbook abang pamrum-et titi ma? Ne nanglitum a-passbook la rong agent atum nangpangrumdun-et titi ma? Lapen percentage nangthandundun ma? Pangrum. Lason mane item kene item ke lason. Mane hala passbook hala to kopine ponji pupo, hala kopine amen keponji, ba hadak son son amen ponji pupo. Anke la passbook roi pon-etpo. Adon tin ta ponpo. O lason son ta do. Anke non abang ke, abang pen ke job card apoisa chethap ta do pu abang pen aphan ke kethan do. Adhek chothan po adhek ke kopine amethang aphan passbook adam pupo pipo. O lason do. Ko-an ante nangkachothandundun ke isi a-job card along? Nangkachothandun abang ke nelitum along ke mane kethan abang ke ephong abang ke bangsi chu-ulaidetlo. 50,000 abang ke bangsi chu-ulailo. Elong passbook ekta along 2500, 2500 ta ho chethap la ta bang chu-ulailo. Anke aphi 1200, 1200 chethap abang ke nelitum chu-ulailo, la mo te pipedetlo. Tenali, laso aputhak nangkachongthandundetji aphan Karbi Anglong Autonomous Council mate non ke Team Karbi Anglong a-chief mate aning kachethenei pusi kadokave Karbi Anglong arat atum pu la, akehai CEM Tuliram Ronghang aphan kopilo kachiningriji ke? Lake nelitum chiningri nangkokpo, athema non abang ke nelitum aphan nanglang nangji, koson ma akimi aphan nangmatha nangji, ba kopima nangpiji la abang ke nelitum ke lahai ke changdun nangkokpo. Me lang. Oi. Mane athema non nelitum arong ke, jo, kunga kehut apot anta lang thep-et tiktik, non pu apor ke lang ta thep-et tiktik. Ba langroi abang ke do sita dak abang ke athak pen bang letera kuri ko-an aning ke la abang ke juno kechinglu kechingthi anta konane bang athak si, la chomang atum do-et, anke bang kopine ajat akeso ta chomang atum abang ke, anke ajat keso ta do-et, latum along pensi, kopine lo. Ajat keso ta long-etlo. Ahokpet ke nanglitum kachutuk alanghe alangtong kejun-ik ma, mate dongkol alang ma, mate PHE alangtong jun-ikbomlo nanglitum ladak arong arat atum? Nelitum an an ke kunga alangsi junbom, anke non pu apor te thep-et tiktik. Dongkol pusi name nangkeron avelang? Ave. Dongkol nangron avelang. Apente konane alang kedodam pu alang aphrang nanglelo. Nangke aphi abang ke avedet. Non antang konane apipe ta. Ante CEM sir aphan pilo chiningriji ke? Si lasi CEM sir aphan chiningriji alam abang ke lahai nangpi nangpo, lang nangpi nangpo, nelitum aphan ke lang kangthir nangpi nangpo achar pen. Ha, ne dodam pamesi van nangpo, apente hem ta nelitum arong te keduk so kali, hem nangpi nangpo, jo keduk arat nelitum arong ke, Kathar arong ke, apente ali puduli anta ave jo, nelitum arong nanglitum mata theklonglo, non kevang, lasi lahai ali puduli nangpini rong ali. Tangte kevangjilang MAC election mate 2022 MAC election along nanglitum BJP aphan tong vote pi pen pahaiji ma, lahai atovar angsemar pi pen mate nanglitum vote piponpelo? Neli abang ke mane lasi koson ma labang nangkanghon pon ba ako la nangkepiji la pulote latum aphansi nelitum pipo. Tangte nanglitum labangso poriborton jongsi nangvanpi pulote nanglitum puthot BJP aphansi pahai thuponpo. Lasi lason thaksi la kon mama nelitum aphan nangkanghon pon kosonsi ra rong ali puduli hem ri nangkepiji ba lang kadokave kopi ma nelitum kesung ahormu nangpiji pulote lalo nelitum ke kedun. বাইদেউ, কি ক'ব আপুনি? Nanglitum ke ante la polio osomar aphan pajundun longlong ma? Ahut pen ke nanglelo lahai abang ke. Ahut pen nanglele di. Polio ahai abang ke do. Job card number ta ave nelitum ke, anpen sang card ta ahai anta longdelang. Sang card ta longdundelang ma? Longde. Abang pen long ne ke nelitum. Aputhak nangli kopilo pudamji ke? Kardom, neli men ke Rajiv Kro, lasi ne keningje dam kangtung adim abang ke la je Kathar Ingti arong abang ke non damtang an abang ke border area pen sami penang prai bhag ke rong arat keduk kesung pen pho nangdolo. Athema non dak ke Kathar arong pulote bang akhai si ekdom nangkomchen, lasi CEM, EM atum aphan ta la-ansi choningrilo je hala apor ahut abang CEM, EM nangcheklang chot abang chokche, border area ko-an ma netum kepho nang, rat atum ko-an ma keduk kesung nang, lahai sitame non kedobom a CM ma, ba EM atum sitame un-an ke nangchak pon nang lapen non keduk kelak atum patta kave lahai an sitame non si kedobom a CM, EM atum nanglang nang. Athema netum prai bhag abang ke non damtang ephrang jong arloso atum ningjelo je lang kave, me kave, lapen la heri tovar kave, lapen la lahai ningjelo, la anjot ta kalilang, hem kave, tovar kave abang aphi alam lo, netum non prai bhag kepho nang kesung nang abang ke border area. Athema dak nelitum abang ke Nagaon area, ko-an ma kethe adang Adivasi tongho ebang Jangham la Kurja Khai tongho lahai atumsi nangkomchen, by chance jongsi ili Arleng atum pine penai ason bak alam pulote nelitum aphan abang ke dokan daru bojar bhag le choklem dam, chonam dam sitame netum aphan nangabon do, nangkhang do, ahut pen nangpadam longle padet padat ta do, lasi lahai keduk kesung pen netum kepho nang doveklo, lasi nangtum non kedobom a CM, EM atum sitame prai bhag ke netum keduk kerat ke atum aphan nanglang aphansi choningrilo, lasi neli ahin pen ke la lamthe si ningje ik chotpo, kardom. Longle patta ke dolo ma nanglitum arong asor ke? Adhe ke dolo, adhe pen ke avelo. Kejoi pen piji pu ta arjulongle he seta prai abang ke longlelang. Kejoi pen nangpiji pu abang la abang longlelang. Tangte BJP mate la nanglitum arong non ke ruling sorkar pusi pu nangkok pu he. La BJP a leader atum nanglitum arong asor aphan mate nanglitum aphan nangkether nangkehap do ma, je hemso nangpipedetji, latrine nangpipedetji, lahai aputhak nanglitum aphan nangpu ma? O lahai ke la election ji la nangleji lo pulo tangte he laso ahut abang ke la pu la he jo ko nang ke lason ke chepha leptap ri noi amuk ta humo nang ke hem ta longle dana pini lahai son ta nangpulo he, ahut pen ke he. La sek sek ahut abang ke. Nimarli atum aphan ke ante kether pon do ma, hemso nangpipedetji, Orunodoi scheme nangpipedetji pu nangkether do ma? Do ma ni, nanglitum aphan? Lapulo election aroi lo pute nangther abang dolo, lahai jongsi jokje pulo tangte hem sitame nangpipe pu, antame non ta emen ke dodun bom non puta hem ta long un-e lang, netum ke hem ta do thai ave, thang ta do thai avelo, netum ke hem ta. Nanglitum amen ke sorkar along do sitame nanglitum aphan hemso nangpiponpe ma? Longlelang, hem nangpipe pinlang netum aphan ke. Non anta. Job card ke ante longdun iklo ma nanglitum? Job card abang ke netum aphan ke alumbor abang ke dolo sitame nelitum kelongdun bom sita abang nangchethan un pet titi dai sitame a passbook adam si netum aphan ke nangpi chotchot. Ko-an nangkepipe ke? Chuiphong abang ke 500. Netum finance. Kadokave ke hala keklem abangphu atum la nanglitum a job card kerek pon abangphu atum si nangchethan un et titi lo bo. Kelang iklo. Non ephong abang ke nelitum aphan nangpi ke banghini, netum penanso pen inut along ke 2500 pusi pu. Sitame netum aphan nangpi ke banghini pen, penanso pen aphan 1000 vet netum aphan ke. Kopilo pudamji ke laso aputhak nanglitum? Puthak mane, puthak ekte dala chini nang dala. Labang ke ilitum, ili ipharman lo pulo tangte lake nelitum aphan ke nangpi-et nangpo. Lake imina pharman lo mati. Alangtum nangchothan dun nang, alangtum ta pharman dopo, alangtum keklem atum amuhuri adam dopo mati. Ke nelitum aphan abang a passbook adam nangchothan dun chot, nangpi chotchot ke ale avedetlo netum aphan ke. To choro lo. Pini nelitum ladak Harlunglangso ahavar along nangkahumri dam pen penang an sarpimar atum ke Orunodoi scheme sitame longponpelang pusi pu lapen border aputhak sitame penang an kachingthur avelang pusi pupon lapen lang haihui sitame ave pusi chunripon lasi. La kadokave havar arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Sir Tuliram Ronghang aphan kachunripon ke prapjin pen lahai aputhak nangrappon nangji lasi non kevangjilang MAC election aphrang aphrang alangli ahin pen nangklempi-et nangji kalite vote jokponpe pusi alanglitum pen jongpon.